Sai, ko e fika ua ko ē ki ai, ʻa ʻeku fakakaukau ko ē ki he faʻu ko ē ha kiʻi foʻi pīti, ko hono fakahuhu ha kiʻi piano. ʻAlu ki he plug-in ni, FL Keys. Te double click pē ai, ʻe ʻasi leva e kiʻi piano. Pea ko e founga eni ʻoku ou hanga ai ʻo seti ʻaki ʻa e kiʻi piano. Release. Release, mate ʻaupito. ʻOku ou tui mālō ko e lava e kiʻi piano. Ka ʻoku ou fiemaʻu ke hū e piano ʻi ha pēteni foʻou. Ko e meʻa te u fai, te u add ha kiʻi pēteni foʻou. Fakahingoa leva ko e piano. Pea taimi ko ē te te hanga ai ʻo click ko ē, ʻe ʻasi leva e pēteni ko ia ka te ke faʻu e piano, ē. Ko e double click pē he piano, ʻe ʻasi leva e FL Keys. Ko e founga ko ē te te lava ai ʻo faʻu e piano, ko e right click, piano roll, pea te faʻu leva. Kapau ko ha taha kita ʻoku te poto he piano, ʻe faingofua ʻete faʻu e piano. Tuku pē ke faʻu ha kiʻi piano faingofua. Ko e kiʻi piano ni ʻoku ʻosi faʻu ko ē. Tuʻu ko ē ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai haʻane track ke ʻi ai ʻa e piano, ʻoku tuʻu pē master. Ko e meʻa leva te te hanga fakahoko, ko e track ʻa insert nima ʻoku ʻatā ʻaupito. Ko e te ʻave ia ki he track nima, ki he insert nima. Pea ʻoku ʻi he insert nima leva. Te te lava leva ke tuʻutuʻu hifo ko e leʻo siʻi, kapau ʻoku fuʻu leʻo lahi. Totonu ke add mo e kiʻi effect, slot, reverb, ko e natula ko ē piano, heʻikai ke fuʻu leʻo lahi ʻaupito ʻene reverb, ē. Cut, tuku hifo e cut. Kiʻi taha leka pea ē, mo e, wet. Ko ʻene kakato ia, ē. Pea ko ʻene sound ia pehē leva. Ē. Ko e piano ia. Pea ʻoku ou tui leva ko e piano ia. Ka te te lava ʻo tuku hifo e piano ke ʻoua lōloa e tā ʻaki ʻa ʻete fakaʻaongaʻi e kiʻi, ia ko ē. Select kātoa, foki ki he kiʻi peni, kiʻi tahaʻi hifo. Ē, siʻi ē. Tahaʻi hifo, pea tahaʻi pehē leva hono taha. ʻOku ou tui mālō ko e piano ia. Kapau toe ʻi ai ha effect, pe ko ha toe meʻa te te lava add ki ai. Hangē ko e Fruity Parametric, wow.